Акхло ю хӀара. ХӀара хьонка бу, гӀазкхийн маттахь черемша олу кхунах. Цунах тоьхна кӀалд ю. Хьалха етта оза а озий, шура хьа а йоккху. Жимма хӀун яа диниг а дой, тӀаккха важа до. ТӀаккха кхунах кӀалд хуьлу. Потом размешиваем. Так. Акхло год тӀе карчайо. Хаза боккха, хӀинца гойтур бу шуна. Хаза нисбелла боккха бод бо. Кхунах тӀаккха ладугӀуш дуй шу, зударий? Шайна ца хӀума хоттур ду уьш. Следующий программа платный хир ю. Йиш йолуш лелош хӀуманаш дац нахана гайта. ХӀокхунах хьалха заманахь хорняцкий пела олу. Боккха бадах вай иштта тара хьовзайой, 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 хьовзайой. ХӀара санна кегий баддарчий до. Кху баддарчий юкъе хаххоле хьа а тоттий вай, берём ложку, иштта яхьа а хьой. ХӀара хӀума кху юкъе юьллу. То творог, совмещённый с черемшой. Смесь. ТӀаккха вай хӀара кегий баддарчий иштта тӀе къовла. Къовладелла хилча дика хуьлу кхин уьш. Всё. Жимачу бадах йоккха гала. Собственного произведения. Следующая программа платная. Женщины.